¿Tenés bruxismo o solés tener dolor de cuello o solo querés prevenir los dolores de cuello? Te voy a enseñar 2 ejercicios para que hagas. El primero, lo que vas a hacer es tus manos las vas a poner a la altura de las clavículas, ¿sí? O en el pecho, y lo que vas a hacer es una fuerza. Fíjense en mi remera, es una fuerza hacia adentro y abajo, ¿sí? El movimiento de la piel es hacia abajo y como si yo me apretaría, ¿sí? Entonces, aprieto adentro y abajo y llevo pera al techo, ¿sí? Van a sentir que tira toda esta zona. En esa posición te quedas 10 segundos respirando profundo y luego lo vas a hacer en diagonal. 10 segundos para un lado y 10 segundos para el otro. Vas a sentir cuando vas en diagonal que tira más de un costado que de otro.